Hola amigos, ¿cómo están? Espero que se encuentren súper bien. Bienvenidos a este canal que se llama Experimentando con Rob. Bueno, hoy vamos a hacer, yo estoy muy feliz porque encontré otra receta de slime. Como ayer pueden ver, lo subí a Facebook y a YouTube, el de barniz, espero que lo hayan visto, y espero que les sirva. Bueno, vamos con el slime. Lo que vamos a necesitar va a ser un bol, va a ser una cuchara para que tenemos que remover, agua caliente. Ojo, el agua caliente la tienen que echar al microondas por 1 minuto. Sal, yo voy a usar salafina, silicón líquido y agua. Ahora sí, vamos a comenzar. Bueno amigos, lo que primero vamos a empezar a echar va a ser el silicón aquí. Con eso sería suficiente. Ahí está. Siento que ahora sí me pasé. Bueno, pero así no importa. Y ahora lo que le vamos a echar va a ser el agua. Con esto. Y revolvemos bien. ¡Oh, no puede ser, amigos! Vean, se ha hecho un slime. Miren, se ha hecho un slime sin todos los ingredientes que necesitábamos. Vean esto. Vean la consistencia. Miren qué efecto le da la cámara. O sea, vean, se nos ha hecho un slime. Vamos aquí a revolver así todo. Oh, me ha sorprendido, amigos, porque la verdad iba a ser iba a ser el de la salafina, lo iba a mezclar con el agua caliente, pero no, amigos, vean. Vamos a ir amasando, vean, no puede ser, amigos, sorpresota que me dio. Vean, sí se hizo un slime, amigos. Vean. Y ahora sí, qué sorpresa me dio. La verdad, amigos, no les miento, qué sorpresa me dio. Vamos aquí a juntar todo, ya que se retire el plato. Pero qué sorpresa me dio, amigos, la verdad. Aquí quedó un poco así, pero miren, ahí está nuestro slime que hicimos. La verdad está muy chido, amigos. Y aparte, amigos, no necesitábamos ni la sal, ni el agua caliente, ni nada, amigos. O sea, nada más mezclábamos silicón y ya vean la consistencia. Vean. Wow. Qué sorpresa, vean. Se ve como telaraña. Aquí me voy a juntar con esto. Nada más revolviendo agüita con esto. Y ya, mejor, es más divertido que un spinner. Vean, qué sorpresa me dio. Pero bueno, amigos, no olviden darle un like, suscríbanse,
suscríbanse, díganme en los comentarios qué receta quieren que haga y con gusto la hago. Me dio una sorpresota. Una sorpresota, vean. Vean. No puede ser. Háganlo en su canal si tienen canal, eso sí. Tienen canal, háganlo en casa con papás, todo. Vean. Bueno, al final de este video, lo voy a subir a Facebook. Me llamo Roberto Navarro. Roberto Navarro, nada más, así me pueden buscar. Y me pueden buscar aquí en YouTube. Roberto Navarro NB BN. Vean. Y sí, amigos, pues espero que les haya gustado. Espero que se hayan sorprendido. O sea, no necesitábamos todo eso, amigos. Nada más mezclando silicón líquido y agua se pudo hacer nuestro slime. Vean, o sea, se pudo hacer. No, qué sorpresa. Vean qué efecto le da la cámara. Vean, no. Sí. No manches. No, qué sorpresa. Pero bueno, amigos, eso ha sido todo por hoy. Espero que les haya gustado. No olviden darle un like. Suscríbanse para que estén atentos. Lo voy a subir a Facebook. Y véanlo. Y espero que les haya servido. Y denle like. Espero que les haya gustado. Adiós.